wabarakatuh. Nah, pamirsa, Aci Diang baandak di Pambatuan. Apa garang Pambatuan tuh dulu? Hah? Ah, batu ini lain nang Pambatuan itu lain. Udah nih, kita takun nang saikung nih dulu nah. Tawaknya biar. Assalamualaikum. Oh, Salam. Bisa ya lo kalian bahasa Banjar? Udah bisa. Oh, wong mana? Wong kita, wong kita. Orang mana teh? Orang Subang. Oh, Bandung. Subang. Ah, Bandung tuh apa? Nenggelis, nenggelis. Ah, nenggelis. Oh, nenggelis. Nenggelis lah, gelis lah. Nenggelis. Hehe. Lagi apa nih? Biasa lagi kerja. Oh, lagi kerja. Begawi leh. Tauling-uling inya kasihan kena dicari kiano. Begawi leh. Tadi tawak orang. Nah, pamirsa, jadi hari ini Aci Diang handak membawakan habar nang kaya sarajen. Jadi pamirsa ai lah, anu, nang kaya sarajen jua Aci Diang nih handak bapantun dahulu. Sabalum ulun membawakan habar talu. Tikar dilulun, diri berangkat. Jati diangkat ke pinggir tihang. Situ nah, tegugur aku. Itihi habar di Banjar TV, batamu pulang lawan si Diang. Kaitu kah pantunnya? Ya, isa kok. Ingat jua aku. Nah, jadi pemirsa, handak tahu habar nang jar bubuhan dangsanak ulun. Nah, hari ini Aci Diang laporkan langsung dari Pambatuan. Nah, ini mau orang Pambatuan nih. Nah, nih, nih, nih. Nah. Bosnya tuh bosnya. Nah, ini bosnya. Bosnya, bosnya. Ini bosnya. Boleh. Udah boleh. Mangkat batu. Nih. Pambatuan apa gerang dulu? Nah, itu kena anu semacam Konotasi, konotasi. Lain gitu. Konotasi, kayak konotasi. Oh. Betul, pikirannya tuh nah. Kada kan niki kisahan aja, lain Pambatuan nang di Palapan Batu lain. Eh, suah leh ke situ. Eh, suah unda pangkal. Tapi kada payu. Hah. Apa nih jua? Kebanyakan soko di lancawan. Nah, ini bisa Warna karing kebanyakan. Bisa kena di muntung. Anda tahu lah habarnya, jangan ke mana, habis tahu ngini ulun habarakan. Bang, titip ya. Beres. Aduh. Besok lagi ya. Hah? Lagi? Nggak kuat, Neng. Pegel linu. Minum Antalinu. Dua tablet sebelum tidur, serasa dipijit dari dalam. Redakan otot kaku dan pegal linu. Badan sehat segar, siap kerja lagi. Kita juga mau dong. Siap. Antalinu, tablet anti pegal linu. Nah, pamirsa, jadi habar nang panambayan ni seputar masalah dunia pandidikan. Halo. Pandidikan lah. Nyawa ni bapandidikan lah. Minum badiri, maka ada hadisnya, "La yashrabanna ahadukum qa'iman." Adang dulu, adang. Dulu mengikuti banyu aja. Ada minum. Eh, tapi gitu teh. Kada, banyunya jangan ada. Eh, boleh. Kada, banyunya jangan ada. Eh, nah. Artinya tadi apa? Ampun, ampun. Nah, jadi habar panambayan ni nang masalah bubuhan SMKN 3 Banjarmasin. Nilai apa nih rahatan ramiannya pamberitaan nang pamarintah pacang menyelenggarakan ujian nasional tuh secara online. Online. Mang, Mang. Online tuh tahu lah pian lah. Tahu. Hah? Uma internet tuh kada tahu leh. Ada suah Facebookan ke pian? Ah, tahu nih online nah, secara online pemirsa ai. Nah. Online. Hah? Bahasa Banjarnya tuh online. Nah, jadi salah satu sekolahan SMK nang tapilih nih. Hah? Buntal batu berapa biji? Buntal batu berapa biji? Nang tapilih jadi perwakilan Kota Banjarmasin nang melaksanakan secara online itu teh salah satunya SMK 3 Banjarmasin nang baandak, tahu baandak? Di mana? Di Pramuka. Tapak Pramuka. Nah, game, game. Pramuka tuh. Pramuki. Pramuka. Jadi. Nah, jadi nang baandak di Jalan Pramuka situ. Nah, apa? Nah, jadi pemirsa ai, buhannya ini sudah siap 80% ya. Nang salah satunya teh lo kok lamunnya online ini pasti ada internet. Ini lo kok nang kayak laptop, Apa itu? Nang kayak komputer. Nah, sepatu dipasang dulu, sepatu. Pasang, lo pasang. Nah, jadi siswanya itu 300, 300 lebih, komputernya 100-nya. Oh lah, kada mencalang-calang mata tuh. Kan, bayangkan ikam kayak apa caranya. Siswanya 300, komputernya 100-annya. Kan kayak apa caranya? Nah, jadi alhamdulillah sakali aja ada bantuan. Ada bantuan pemirsa ai dari Dinas Pendidikan Provinsi Kalsel. Tahulah. Siapa kepala dinasnya? Tahu banar. Nah, tahu lah. Pak Ngadimun. Nah, Ngadimun. Nah, jadi alhamdulillah lamun sudah lengkap ya sarana prasarana nanti buhannya pacang maadakan tryout. Tahu lah tryout? Tryout. Unda nih. Out, out, out. Kakanyangan parut nah. Hah. Tryout. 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 Nah, jadi ya bulan April ada tryoutnya bulannya. Aku hingak-hingak langsung aja gin itih di habar panambayan nang dicariakan tahu lah. Acil Murtasiah tahu lah. Tahu banar. Nah, gitu tuh jadi kan. Bininya Apam doang lah. Lawan si Risna Cureng. Ayang situ lah. Lain. Lain. Nah, langsung dicari lah. Direncanakan tanggal 2 April. Tanggal 2 April. Rencana. Rencana. Jadi pokoknya setelah bulan April lah. Siap seluruhnya, siap seluruhnya kita lakukan tryout online. Terus nilainya langsung keluar. Kami, wah, bangga melihat nilai gini. Jadi benar-benar kayak jadi motivasi gitu kalau ujian online bisa langsung lihat nilainya. Kalau yang lain kan biasanya harap-harap cemas yang ya. Menunggu. Nah, kalau ini secara fisik maupun mental siap? Ya, insya Allah siap. Soalnya banyak latihan-latihan dari sekolah juga sudah. Sudah tahu, diberitahu oleh sekolah juga. Terus siap nggak untuk pelaksanaannya? Kalau siap kada siap sih harus siap. Kalau bisa sebelum ujian nasional online itu sekolah itu memberikan gambaran bagaimana pelaksanaan ujian online tersebut. Kalau dari segi fasilitas mungkin sekolah kita, sekolah SMK 3 sudah siap. Angkat, Cil. Angkat. Biar aja dia ngangkat diri. Angkat tenang. Sorangan. Oh, tahu nih. Sorangan. Testing, testing. Weh. Berat, berat, berat. Berat, Cil, berat, Cil. Berdua, berdua, kita berdua. Berdua kita. Nah, tegapuk kepala. Pamirsa. Jadi habar panambayan te nang masalah Bagusnya nih, babirangkang gitu nih. SMK 3 tryout. Itu namanya bedangkak. Bedangkak, bagus, bedangkak. Apa bedangkak? Cari gitu. Nah, jadi pamirsa leh, habar nang kadua nih nang masalah kasus DBD. Tahu lah DBD lah. Nah, apa tuh? Diki Bela. Diki Bela. Penyakit leh. Hei. Nang nyamuk tuh kah? Demam berdarah. Nah, bujur banar. Dangue. Dinyo, dinyo. Dangue. Nah, jadi pemirsa, di Rumah Sakit Ansari Saleh kasusnya capai 30 orang nang positif. Nah, tahu lebih jelasnya? Kaina. Habis nang lalu ngini Acil Diang habarakan. Nah, pemirsa, jadi habar katalu tadi nang masalah kasus demam berdarah nang di Kalimantan Selatan, khususnya di Kota Banjarmasin nih, di tahun 2014 ini kasusnya meningkat dari tahun sebelumnya. Nah, jadilah khususnya di Rumah Sakit Ansori Soleh nang samalam kami tahu. Ansare. Ansori Soleh. Jadi kami tamui Bapak dokternya, direkturnya Bapak Izak Zulkarnain. Nah, Bapak Izak Zulkarnain. Nah, jadi demi ini dia aja di Ansari Soleh ini. Hah? Imur. Imur ya? Tahu dia nggak tahu Imur. Imur. Lain. Siah pinanya. Lain dia. Siah bunda. Jadi leh, nang Rumah Sakit Ansari Soleh teh hanyar lagi ya jadi rumah sakit ampun pemerintah. Nang sebelumnya swasta leng tuh. Pemerintah mana, Kang? Hah? Pemerintah tuh nang gubernur tuh. Apa tuh? Hah? Gubernur lain pemerintah. Pokoknya pemerintahan lah itu nah. Nah. Mak. Tataguk intalo. Jadi pemirsa, sekalinya rata-rata Nang pasien nang mengidap positif, nang positif mengidap DBD dengue. Nang penyakit. Nah, salah wai. Mengerti lah dulu bahasa Banjar. Nah, jadi jar rata-rata pasiennya tuh rujukan dari Kabupaten Banjar lawan Kapuas. Tahu lah Kabupaten Banjar lah. Tahu. Di mana? Di sini. Nah, di sini Banjar, di Martapura. Nah, jadi rata-rata rujukan dari rumah sakit, dari kota Martapura lawan Kapuas. Dirujuk tuh lah. Rujukan tuh ibaratnya buhannya tuh kada sanggup di rumah sakit situ nah. Lalu di Dirujukakannya? Kada, itu bahasa ilmiahnya rujukan. Bahasa kerennya tuh di anu, dilangsir kaytu nah. Minyak kalau. Ditimbai. Emang kasihannya urang timbai. Anu, pokoknya kada sanggup ya di situ menangani kasus itu teh, kada sanggup. Jadi dilimpahkan, ya, Pak. Dipindah. Dilimpahkan, dipindah ke rumah Asari Soleh tadi. Rumah Asari. Rumah aja kamu. Rumah sakit. Aduh, hai. Nah, bisa lebih jelasnya tuh lah, langsung aja pian dangari papandiran Bapak Dokter Izak Zulkarnain nang samalam si Acil Murtasia lawan Acil Risa mancariakan habarnya. Negara kita untuk, terutama untuk Rumah Sakit Ansari Saleh, paling banyak adalah kita menerima rujukan dari Kabupaten Banjar, dari Martapura, dan sebagian dari Kalimantan Tengah di daerah Kapuas gitu ya. Penanganannya memang kalau ada panas gitu, apalagi panas tinggi, secepatnya berobat ke puskesmas. Kemudian apabila 2-3 hari tidak sembuh, juga harus lebih hati-hati, ditambah dengan pemeriksaan laboratorium khusus, dan biasanya harus kembali dulu ke puskesmas. Setelah itu biasanya puskesmas akan merujuk ke rumah sakit, di mana fasilitas kita di rumah sakit pasti lebih lengkap, sehingga penanganan pasien menjadi lebih bagus. Jangan sampai menunggu pasiennya menjadi parah atau kalau kita sebut pasiennya shock. Jadi pasiennya itu tidak mau makan, tidak mau minum, kemudian kesadarannya menurun, apa, itu bisa berakibat fatal. Nah, pemirsa, jadi habar kedua tadi sudah ulun habarakan. Nang intinya apa tadi? Artinya. Nah, intinya apa? Tadi berita apa dulu? Masa DBD? DBD. Apa tadi? Intinya tuh Ini bisa jadi wartawan lagi dia. DBD itu kebanyakan udah. Di mana teh? Kapuas dan Martapura aja. Marujuk ke mana tadi? Hah? Rujukannya. Dipindah. Dipindah ke mana? Kan Sari Soleh. Bapak? Bapak? Hah? Apa lagi? Tahu? Nih. Nih. Undangan nanti. Nih. Habis itu inap dirawat. Ancapan bepandir. Gila. Habis itu inap dirawat. Oh iya, inap dirawat lah. Inap. Nah, bisa. Kamu udah minta kabar kata lo nih nang masalah anak jalanan rentan narkoba. Apa rentan tuh? Nah, ini anak jalanan nih. Ini anak jalanan nah. Anak tahu kabarnya leh. Nang mana muhanya? Pandai jalanan. Ini anak jalanan. Habis tahu lagi nih, kita itihi muha-muhanya lah. Nang ini kan gitu kah? Aja dilaluakan lah. Nah, pamirsa, jadi habar nang katalu ngini, habar nang masalah bubuhan anak jalanan rentan terkena narkoba. Muyungnya. Nah, jadi tadi lo kan padahal keancapan, jadi harus perlahan. Durasi, durasi. Durasi, durasi. Ancap ya. Jadi pemirsa, nah, nanti ngajarakan habar nih si HL. Bos narkoba. Bulan Maret, bulan Maret. Ah, bos lem, lempok. Bulan Maret. Hah? Bulan Maret. Bulan Maret. Undangannya. Oh, kawin. Nah, jadi pemirsa ai, buhannya ngini imbah malihat kenyataan di lapangan tadi. nang rata-rata hasil dari pengamatan dan data nang ada masuk di bubuhan BNNP Kalimantan Selatan. Jadi buhannya maadakan kegiatan sosialisasi. Assalamualaikum. Gasan bubuhan anak-anak jalanan, khususnya nih 20 ikung dulu buhannya secara bertahap. Jadi sosialisasi ngitu tadi memadahakan nang kaya apa supaya buhan anak jalanan ini kawa mangimun. Artinya menolak, mengatakan no, tidak terhadap narkoba. Bedanya apa no ngan tidak? Sama aja pang jua pinanya, bahasa Inggris lawan bahasa Indonesia. Nah, jadi kegiatan itu supaya memberikan pemahaman gasan buhan kakanakan supaya jangan sampai kita tuh mengkonsumsi, mendekati, menggunakan, mengedarkan nang ngarannya barang haram narkoba. Hon, ceramah nih Hajah Murtasiah. Nah, jadi intinya itu tadi. Jadi handak tahu kah habar nang diakan muha yang itu teh? Langsung aja pian itihi di habar nang katalu ngini. Ekonomi dan sebagainya. Termasuk salah satu di antara yang rentan itu ya anak-anak jalanan. Ya, makanya kita merangkul anak-anak jalanan ini supaya anak-anak ini nanti mengerti tentang apa itu narkotika dan bahayanya. Ya, dengan demikian harapan kita, karena anak-anak ini rentan, baik dilihat dari individunya, kehidupan sehari-harinya, terus komunitasnya, dia kan paling mudah dimanfaatkan oleh orang-orang yang tidak bertanggung jawab. Makanya mereka kita beri dulu masukan, kita ajak mereka agar mereka punya kepedulian terhadap perkembangan narkoba di Indonesia ini. Setidak-tidaknya untuk dirinya dia sendiri ya, lingkungannya, dan juga komunitasnya dia aman. Nah, pamirsa, jadi habar katalu teh. Sini, sini. Nang masalah narkoba. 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 Nah, jadi bubuhannya itu teh ditatar, dilajari, diberikan pemahaman nang masalah bahaya narkoba. Tagatuk kate. Hidung tagatuk. Nah, jadi intinya bisa begitu ya, mudahan bubuhan anak jalanan tadi kawa mengatakan no, tidak terhadap narkoba tadi. Nah, sampai di sini aja jadi yang kebanyakan tertawa hari ini, hingak-hingak. No to drug. No to drug. Say no drug. Hah? Say no to drug. Say no to drug. Jadi bila garing kada usah minum obat. Minum obat ya. Nah, jadi sampai sini aja jadi yang mau maju, Bang. Kena tahantuk pulang hidung. Abang udah. Beliber. Beliber. Mudah-mudahan habar nang jadi yang habarakan hari ini bermanfaat gasan kita sabarataan. Nah, jadi intinya Kita tuh lebih baik mencegah daripada mengobati. Han, tuh buat askes leh. Mencegah lebih baik mengobati. Nah, langsung lagi kita kali ini. Amang Yasin, nang buhan Pambatuan nih, ya gini nah, buhannya nah. Nah, bakumpulan di sini. Jadi, mohon maaf jua lah mun ada salah-salah pandir, nang anu itu bagayaan haja sapalih. Apalagi bujur pang pinanya. Nah, lamun itu, jadi kada ingat paribasa Banjar dipalajari lawan ubat Antalinu diuntali lamun awak pian pina ringkut-ringkutan lawan sabuting, lamun pina batukul-kul minum makan jamu OB herbal. Nang tukang kikir hari ini Amang Yasir. Mohon pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikam tadi jangan ke mana? Mimpi apa? Dipijit Antalinu, serasa dipijit dari dalam. Minum dua tablet Antalinu sebelum tidur. Tidur nyenyak, bangun badan jadi enak. Anak pegel. Entelinu. Antalinu, tablet anti pegel linu. Cintai aku, sayangi aku, kasihi aku, miliki aku. Cintai aku karena Allah, sayangi aku karena Allah, kasihi aku karena Allah, miliki aku karena Allah. Bukan langit, bukan bumi, bukan bulan matahari, kau jadikan saksi cinta, hanya Allah Sang Maha Cinta. Bukan harta, bukan rupa, bukan pula kehebatan, iman dan takwamu sayang, mencintamu aku tenang. Ku ingin menjadi surga dalam lembaran hidupmu, jadikan engkau imam, bimbing aku jalan kebenaran. Cintai aku karena Allah, kasihi aku karena Allah. Bukan harta, bukan rupa, bukan pula kehebatan, iman dan takwamu sayang, mencintamu aku tenang. Ku ingin menjadi surga dalam lembaran hidupmu, jadikan engkau imam, bimbing aku jalan kebenaran. Cintai aku karena Allah.